mangda tebasan pasupati, prasapalakan, né bakta wau, mangda nika kapundut, tebasan pancalingga, mangda sedelod. Kita ada, bah. Orang bagi dua kita mara. Saya nggak ada nih aku. Ini barang tuh yang kedekap, nah, ini. Yang kalau anu, HP, HP. Ini ada di belakang ada. Malih pisan titiang matur, ri sampun Ida Betara masolah, sané mundut tirta mangda nirtin, tirta kayangan mangda katirtin ring pelawatan. Tirta duwé panuat, tirta panuat ring pelawatan taler pamedek. Gamelan duwéné bebatelan. Ida Betara jagi macepuk. Suarang gendong druéné. Gendongan suarang gendong druéné. Silakan prarayi sampun. Tirta Kayangan tiga. Silakan prarayi mangkep geni. Sané mangkep tirta. Waduh, keluar aku. Abe, sesuunané mapura daksina ring pangaruman. Umang Brahma Daksina, Brahma Daksina. Jadi, sampun lulusan Pura Daksina, raris nika Ida Brahma linggih ring Pamekasan Jero. Inggih, bakti tebas-tebasan punika kaangkat sampun ka genah ring genah sané wau malih. Mriki bakti nggih. Mangda wénten ngambil-ngambil semetoné. Yéning sampun ngurus daksina patida, raris munggah tapak Ida Betara. Sami munggah rumiyin. Bersama kene. Mapan canang sri patut sampun melawan kana. Mangda kanda kirang langkung kanda pangampura. Mapan Mangkana juga. Kirang pangampura. Mangda ayu. Angkat juga. Bahwa ada saingon-ingon sira Betara Sakti, saingon-ingon sira Betara Sakti. Apa mulia? Ampun, ampun, Rangku. Rangku. Ah, kemudian dia tu. Aduh, aduh, gedé. Aduh, gedé. Alih, alih. Alih, alih. Nah, niki, Mangku. Niki ampun. Niki ampun yang wau. Aturang kena. Niki engkén niki.